Tiba-tiba, di tengah-tengah pekerjaan, dozer mulai kehilangan keseimbangan. Tanpa peringatan, roda belakang mulai meluncur, dan dalam hitungan detik, dozer itu terguling. Kecepatannya sangat cepat, dan meskipun operator berusaha mengendalikan, mesin besar ini akhirnya jatuh ke jurang yang terjal. Meski insiden ini sangat mengerikan, beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini. Kejadian ini mengingatkan kita akan pentingnya keselamatan di lokasi proyek.